Ai lo vibradanga sa respecti famiri na lontu ben pramisi wan bodoi fu astrologia a versi di abi fu skafu nanga de akan. Membre ook toetak disi na wan basisintroductie voor astrologia. En alle den bevindingen, alle den feni die feni, e wiki nyung interesse. Je ziet na lekte, alla ston sai draai, alla sot sa ne jong pok mopo onder a ston. De new interesse se kon. Je ziet toch, waardoor differenti soort nieuws aan die kon die kan specialiseren se refa ini. Nanga a sistema disi, je kan lukken je toekomst, hè? Dus je kan voorspellen je toekomst, je kan naar de kot lukken, je kot lukken nangen. Maar je kan lukken ook to je verleden, de libi die je libi before. Alla den san dat je kan lukken nanga disi. Maar, zoals Refi sabi, dat je een meester voor je lot. En dat je kan change je lot. Dus wie sa je feni Johnson te isaba a structuur disi. Dat kan je go vinden in je karta. Isabi toch je astrologische kaart. Dat je go vinden je bereikt dat met gado you know, me libi fasi. Sabi tak dat je een meester voor je lot. Maar alle den san dat we kruderi den. En eigenlijk, me kan je no dek bataki. Je door voor sabi, dan je kan make more wijzere keuzes. Te je ziet sana de levensuitdagingen in je karta. En want tra optie na voor vrees ik me voor een continent go naar atrawang. Because dat is een change je libi ook toe. Maar dit is nou een sang wo verteri in die you know amoro thing. Maar dan voor begin af. We hebben ja gran krachtig lecto ati lecto roko lus den knopo fun tongo di warti wortu fu versta a gran krachtig do kar so me fasu kara nana o karen nyame wa o karen o nyankopon o karo twediampon o karen obowaje o karen aworade ala sot fasun kara gron tapo. En no de mi use de akang ning wan tuf de akane wan moro nen de awo na wan af den kwa na wan neem voor a granga de ook toe in de akan culturo. Maar bon, dus we hebben ja gran karakteristici voor lecto ati, lecto roko lusu den knoppen voor witongo die waarti woord voor verstaan. Alla libisma is geboren op een day in a wiki en a day voor a wiki, a day ning, disi nasan de akan e gio leki you day ning. If you geboren zonde, you na kwasi, no so kwasiba, anga somoro lek fa usabi we herhalen bikasi amus dona monti mada munde usabi na fu amun disna so fu sori taki den gransma fu no be uroko nanga astrologie ook to wo sori kring bodoy woji fu disi e wo sori fu sein de meki a interessant junu bikasi disi abi fu skafu so srefi nanga den chakra ma abi fu skafu srefi nanga sawekari a tree of life. So, we teki a passie disi voor onderzoek en we ji den pini voor pe you kan go verifiëren. Because na wang na mooi sani voor tak zo is het, maar na wang moro betere sani voor you lek arkisma voor you kan go verifiëren, voor you kan go zoeken en dan zie if we taki if a true sa we taki. So, dan lek vals habi a moonde na fa moon, dinsdag na Mars. Woensdag naar voor Mercurius, donderdag heb je 3 planeten, dat naar Jupiter, Neptunus en naar Uranus. Vrijdag heb je Venus en zaterdag heb je Saturnus. En zondag, like zag ik before, heb je a zon. Dan, ten je geboren op one of the day, dat je kiest one of the name disi. Maar ik ga morgen varen dan disi, because a deze je geboren, na lekwan karta en meki voor je libi. Voor je historia. En ook toe, like voor ben tak a visie in a begin tak dat is er je vorige levens je kan onderzoek in a karta disi. Lobby brada nanga sisa we ji you know de ning voor de day voor a wiki like voor de akan juning van nasranang a kon verbaster in zo'n geval maar disi na voor sorry a connectie. Dan u kan sorry a connectie nanga de wetman because yobo serefi den teki den sabi voor Afrikaan kondre. Te luku den Grieko dat je ziet den mek gebruik voor een sebi punt ster die herberg den sebi planeten is abi toch voor die den sebi de neem voor a wiki.
Teluku die voor de akan, dat is het ding, ik gebruik ook to CBD, maar na 9 planeet de in de CBD die ze, because memre donderdag, sobu Jawada, abi 3 planeet. Like voor een kaardening, Jupiter, Neptunus, nanga Uranus. In die akan astrologia. So, deze, make me persoonlijk denken dat sonte, wan wiki voor 9 day bende, lange time before, dan is je den kon poteng in sebi, die atori begin draaien grondtapu, je sabi leiderschap a grondtapu begin change, a sebi day wiki, je sabi toch Komoro populair, vraagteken. Dat zijn de met een 9 day wiki. Wel, in het verleden, ik ben abschreef den snees, ik ben op een 10 day wiki. Ja, dus aan de one vergezocht sani, because before den wiki bij aantallen day. Maar bon, of fanofa in wanfa, we go bakana, is abi toch accruderi voor tide. Maar sana a belang voor de hemellichamen. Hij go moro fara dan je geboorte day. Because ajeng te je geboren one day, dan je abi wan voor den planeet leki wokaren jojo. Misaptak dat in asranang winti kulturu kan de wan differenti bodoi voor jojo. Maar me gebruiken woord jojo ja zo leki. Dus na lek een soort kweki ma of kweki pa jiu in een geval die ze. A deining. Dus a planeet sang, e jojo you tapa de die ze. Dus dit is nou een fasie mee gebruikt zoals voor kan bodoi wan tori. Maar mi ervan overtuigd dat minanga dens maar voor winti et aka schreef sani, me jere de tak schreef voor de akan, mi breiti, en mi saptak dat het de eftamara de o abi voor tak voor kemet toe. Voor zijnde, because de akan schreef etaki dat ding kom op een kemet. Maar dit is nou een tra verhaal. Maar in elk geval, dit is nou sorry tak dat hij sawe taki de in agreementi nanga a schreef firi voor chauka fesi. So, te geboren tapu a jeng sonde, voor exemple, dan a song na you jojo. Maar dan, voor kontapu a prinspari sani voor de hemellichamen, inclusief a song, dat ik die zit te geboren, dan, doordat de in beweging, a moment sa you is geboren, a moment sa inwa individu is geboren, if you make one snapshot voor een moment die je push je edeka door ik mopo uit je ma, uit de baarmoeder voor je ma, dan een moment dat je kan select een printje. En dan gaat die technologie, je kan zien precies pe de hemellichamen binnen. Je geboortekaart registreert de positie en de gedragingen voor de hemellichamen, inclusief aarde, zoals grondtapu, asase, lek van de akankaring. So, in een voeding is dat toch in een bepaalde prijs, in een bepaalde beweging, aan het moment die je geboren. En dit is nou een sani die, ja, aan de ooie varen, tja, je kan grondtapu, so, no vinden ververi dat me sorry, een filmpje die zie. En if de jongen sa actie je va baby do go in a baarmoeder na je vertering. Maar nou boon sa ni fu tek de jongeren mee, isabi toch in de leren die ze. Because wabif kon waf step up een game. So, dan te je geboren, dan a foto Mickey, dan die ze na je karta. Dan mosoro no wan exemple voor den 12 voor osso. Tap a foto die ze. Dan je zie a cirkel nanga 12 osso, dan den mi marchi de nanga nummer 1 gomit nummer 12. Dan je zie den ning nanga den symbolen die vorm a zonnestelsel voor UNO. En dan je ziet de originele heersers voor de osso, because inwa osso een originele heerser, een planeet, want voor de planeet zijn een originele heerser. En dan alle de differente aspecten die ze, de differente actoren die ze, den in Mickey Makandra a kompas voor je libi. Is dat toch? Is sorry, you know, van je libi long.
Dat if me kwam pichin bodoi voor den symbolen, dat a buitenste ring, dus a ring tadorose, dat na adierenriem. Sang de kari adierenriem. Dan alinga na inse, a binnenste ring, dat me potwa, me marchen voor sorry, per me bedoel, a binnenste ring na den planeten. Den disi de in beweging ook toe. A dierenriem abwa movement in meki, en de planeten abwa movement in meki. En onder de planeten ook de grondtapu, a aardbol, a sase, inschreef abin movement in meki. Dan a laatste linga, dat na de nummers voor de osso. Je ziet, die a positie per de osso de, en sana de nummers voor den, because disi nou prinspari voor sabi in soort osso, numero soort osso, sang, soort van de planeet de. Eva den osso numero 1, enzovoort. So, en in de osso, dat je ziet de markie disi. Dan 4 elementen de sang e jojo den osso disi. Dan de elementen disi na fire, na watra, na luktu, na aarde, sobu asase ajen grong. Dus fire, watra, luktu, na grong. Dan misabi ajen in zo'n winti geleerde, te de tak voor de 4 elementen, mine jere de tak voor fire, me jere de tak voor busi, maar goed, we tak voor een internationale begrip voor de elementen, pe fire, water, lucht, na aarde, na de 4 elementen. Maar vanaf inuanfa, me kon luku, sana a uitleg voor iniwan voor den boje disi. Dan zei de me gebruik het woord boje. Ajena wa akan woord toe. En hij betekent schepsel. Boje na creation, ofwel schepsel. Oboaje na creator. You see? En boje na schepping of schepsel. You see? En me taji tak de akan tak zo. Maar mosori ook toepa de mojiwa woordenboek. Na einde van Sandis met jiwa woordenboek, online woordenboek, pe you kan go feni den woord die me gebruikt. Tem taji tak akantaki, dat me no niet denkt dat oké, neem het aan van mij, want zo is het. Nee, gaat verifiëren, fusabi, en zo user even leren. En te juist pe je go feni, user kan go toetsen alle soort woord in. Het enige is wat je moet doen, je moet het in het Engels doen. Because nou een Engels vertaling go naar akan. Of tenminste, one voor den dialect voor akan. Want akan heb differente dialect, maar die is net zo de chi. En chi, je schrijft in twi, dus T-W-I, maar uitspraak naar chi. Maar goed, so, dat we lukken nou, san iniwan voor den boje disi, edu. Is dat toch, van de move, maar sana den betekenis, is dat toch, en sana a betekenis voor de osso. Is dat toch, sana de aspecten, sana de kenmerken ving. Because this na sang e meki you karta, this na sang e verteri, if mi wa lees you karta, dat disi offerteer mi suma na you. Also nummer 1 van libisma, voor exemple na je identiteit, je persoonlijkheid. So, asan san de in a eerste osso e bepaalt sana je persoonlijkheid. Osso nummer 1, lik vau bentaki na je persoonlijkheid. I am, yes, mi de sana mi. Osso nummer 2, naar je financiën, naar je rijkdom. Alles aan voor je van waarde. Osso nummer 3, naar je logica. Maar naar ook toe also voor je broers en zussen. Dus in osso die je kan zien, een connectie tussen je en je brothers en je sisters. Dus zowel voor acte, masse, passe, whatever. En ook toe, akan de brothers na vijkaring, stief brada, stief sisa. Osso nummer 4, naar je thuis- en je familiesituatie. Je thuissituatie, je osso-situatie en je familiesituatie. Osso nummer 5, naar je romantiek situatie, je creativiteit en je eigen pitching. Osso nummer 6, naar je wroko en je gezondheid. Osso nummer 7, naar je huwelijk, dus trouwtori voor je. Maar ook toe alle vormen voor partnerschap, dus vaste partnerschap. Maar ik kan die ook toe zakelijke partnerschappen enzovoort. Dus alles aan wan vaste partnerschap tori de aan de hand, die zie osso nummer 7 is orien.
Also nummer 8, na op te maken naar je intimiteit. Op te maken naar je sekslibi, maar op te maken ook toe naar dede. Is dat kan je persoonlijk dede, maar kan je ook dede in een familie enzovoort. En dat heeft ook toe te maken naar gedeelde inkomsten, gedeelde inkomsten of inkomsten, dus trasmamoni. Is dat toch? Also nummer 9, heb te maken naar reizen. Is dat pef grond tapu je go enzovoort. Maar heb te maken ook toe naar wetten. Heb te maken naar hoger onderwijs. Heb te maken naar filosofie. Also nummer 10, heb te maken naar carrière. En heb te maken naar leiderschap. En heb ook toe te maken naar autoriteit. Also nummer 11, heb te maken naar je mati, vrienden. En heb te maken naar ideeën. Also nummer 12, heb te maken naar onbewuste. En heb te maken naar vorige levens. Heb te maken naar spirituele rijken, dus spirituele dimensies. Dit zijn dus de 12 huizen van je persoonlijkheid. De 12 also voor jouw persoonlijkheid. En op de dag van jouw geboorte zitten de verschillende planeten in deze huizen. En dit vormt dus uw routekaart in dit leven. Of zelfs van uw vorige levens. Dan woluku wang fictief geboortekaart. Of wang geboortekaart zou we horen geheim suma ning. Da kotaki brada die zich geboren tapu wan vreda, mi lop vreda. Misref geboren tap vreda. Kokar en brada koffie. Dan we luku a moment sa brada koffie geboren. Dan we luku a juruda geboren. Dan we luku soort boje bende in soort oso. Isabi toch fu in Libi. Membre den gransmataki as above, so below. Maar fosungo morofara wo stotu a cruderi disi, dis na deel 1, because so langa tumsi if me go in a meta nga bonyo fatori fo a karta disi fo brada koffie. So in deel 2, dan mo sorry, faye meka karta, paye meka karta. A presi, ik kan begin go verkennen a presi na www.astro.com. Maar dan, like van taki mo sorry, saye, dus aan den stap saye teki, saye vul in. Luku aan naslagwerk voor een aflevering disi, dat je kan verifiëren in sansa etaki, ta kontap a taal voor de akan, dat in a twee dictionary, uitspraak na che, maar dat utaki inatori. En if you look op dat je ziet dat die website link de in atori kaba, maar me pota website link jasoji. En zo schreef je me poti a link voor den akan die etaji voor peden komopo, is abi voor kemet sobung. En dat is sorry fa den dening de is abi toch sang na den Jojo, den planeten en alle den sandati. En dat is sorry ook toe atori voor den neem voor Grangado pe kwa. Is abi na wan voor den neem voor a Grangado. Maar dit is na zo voor sorry tak dat die unetaji tori sa you no kan verifiëren. Alla sawe sukuf sorry na sansa you kan verifiëren. Voor zijn de because that you kan see wansan di mi no shi en dan you kan sor mi wansani, leer mi wansani. Isi aso sabi gwa lontu. Grantani, dis na deel 1, we mit baka anga sosolobi. In nefa gran krakti, horis refi. Tan safe.